Sì figa! Sumpaglio! Sumpaglio! Dalle braccia, dalle zampe... Siamo arrivati qua, bevendo birra... Alecca... Alecca di brutto? La manina... Cazzo il cane... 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 Capito perché lo penso marocco? Cazzo il cane... Guarda! Ci sono passati al porno Enzo! Adesso sono in c***a figa! Guarda! Le ho fatti leccare la cappella! Cazzo! Cazzo! Molalo figa! Molalo! Quello è bello figa! Buongiorno!